Nyob zoo na, kuv tus me txiv mus ntaus ntses los lawm os, kom koom nrog peb saib nws cov ntses seb npaum li cas. Paj hlwb mob heev lawm. Ntxuav koj cov ntses peb saib hab me koj txiv. Ntaus ntses, caij ntuj qhuav no dej nrog ntaus mag ntses xwb. Tos pas tas yawm txiv tias koj yuav mus pem koj tsis xav noj cov keem lub caj dab teg los cas no. Ua, yog kawg, cas peb tseem cheem thiab lauj. Ua, pas khwm no. Pas kauv los, pas kauv yom. Koj txiv, cov koj puav leej yog koj ntaus mag ntag pas kauv koj na. Ua, tos tais maum tias koj txawj hmoov hmoov qe dub no yog. Pas xuj. Yog kawg. Tshais los tau noj ho hmo tau noj. Tsaus xwb xwb li no. A, noj ces ci mog. Zoo mog. Hoov laj ces xawb ntawd koj. Xav noj ces ua cas ces nyias ua nyias li mog. Koj ua yam tu xyoo yus ua qhov me txaus yus noj ces coj noj nkuj nkig nkig tom tej tag lawm. Koj txiv koj ntaus cov koj ntshe zoo saib pob. Cas wb tsis nrog mus los mus lauj. Yog nti yog tus koj no yog. Koj tau pom dua yog. Khwv khwv pas khwm thiab mas. Tej ntawd peb noj ntag hmo no na. Koj muab hau kiag ces kuv tej ces muab hau kiag ces kua tauj dub rau ces. Ob hnub no yog lawv kab mas nuv mas tom heev. Tom tiag tiag. Yog kawg, kawg nws nqa nws nram hav dej los xwb nws twb ib tso tsau plab. Yog na, nws yeej muaj zaj pos ko ho. Los. Koj txiv koj txhob muab koj teeb caug dej mas. Koj txiv, tso no koj kuv mam ntxhua. Ntses ntau, yog tsis laib ntses mas kuv tias nrhiav hauj lwm rau kuv nkaus xwb no. Yog kawg. Maum Npaj Yis Tub Xyooj thiab me peb tuaj txhom laib cov luaj yam, cov luaj yam tus ntawm koj kuv kaum nplai koj na. Ntau es peb tuaj muab, peb muab phais. Peb ua laib cov ntses qhuav laib mus laib, cov ntses luj ko laib. Kuv cov niag twb tseem nyob tom tsev. Npaj peb mus tsev nej nyob ko mas. Xav tias xyov nej puas noj los. Xav noj kuv tsis nplaum li os, xav tias tsam tso neb tsis noj no xwb. Tsev tom tsev, tseem pw tsaug tom tsev tau neb ntses qhuav na. Xav noj mus txog mus nqa os. Cov no ces noj no cas nqa na. Cov no lam nqa mus tsev na, cov twb ntaus peb noj ntag, peb yoo tau ob peb hnub no. Maum cov loj loj ko ces koj lis hnyuv au tib si. Peb tsev, ntuj kuv ces kuv tsis au luaj. Qab tiag os. Yuav. Ais no mas txaus luag tshaj plaws. Yog kawg tus dej neeg no koj mus mas tsis tshua sab. Os, tus niam tais ces pom lub nplob ntses no ces muaj siab tiag tiag, lub nplob ntses vauj hlo tod vauj hlo tod thiab. Muaj siab rau lub nplob ntses no tiag tiag. Cov ntses loj no mas phais qig xe mus yom, thiab yus xav phais yom. Ho cov me me mas kuv mas laj phais tiag tiag. Ua kuaib ces tsis muab cov loj ua thiaj tsis, thiaj zoo ua mog. Ces hau ces muab cov me hau no mog. Noj ib pluag tag du lug los tsis ua cas na. Tag kis mam ho ua zoo xyoo na. Yawg Vaj tsis tuaj, yawg Vaj qha hauj lwm. Phob es thaum peb tuaj luaj teb twb tseem nyob ne los? Koj tsis mus txiav lub raj los hloov ne. Ub, yog. Kawg na, ub yog. Yog kab ntsig yog nkag ntses hauv ko na. Lub tsib los. Tseem tag. Lawv ib co pas tsi ne, pas kauv yom. Pas xab kas thiab pas kauv thiab pas xuj thiab. Kuv tus me txiv mus ntaus ntses. Ntses tuaj kub. Ntses tuaj kub. Khw li pas mooj, tsis yog pas mooj. Ho koj nws lub nplob lawm mas. Tsis yog, cov ntses ko ho nplob yeej zoo ko. Tus Naj mas pog, tab sis mas yog niag pov cas, yog no tias, niag chim pog naj mas ntshe iab heev, thiaj tseem muaj ib co kab ntsig thiab. Lais nqa pais ua hmo noj na. Los, npaj no ces coj ntses los txhoov lawm. Cuaj dua ces yuav laib ib xees tawm los. 10 dua ces yog ib xees, tab sis mas zeg no no ces 10 dua ces laib ob xees lawm. Ho ib dua no ces laib yog 20 phav no. Nqa cov ntses no mus ci nram hauv paus cav nrad mog. Yog kawg. No ces peb ua ntses noj hmo cov phooj ywg. Kuv tus me txiv hais tias nws mus ces nws khiav khiav xwb no ces tais maum wb twb yuav luag nrog nws mus thiab na, tab sis mas nws ho hais tias nws ceev ceev xwb yuav tsaus ntuj lawm thiab no ces wb thiaj li tsis caum nws mus. Wb thiaj li nyob lawm ces nws mus ntaus no has ub, mag ntaus kawg. Peb ces twb tsis muaj dab tsi noj li os, yog nws tsis mus ntaus ntses ces ntshe hmo no, yog kawg, yog nws tsis mus ces ntshe peb tau yoo li ntag. Es koj twb ci ne, ces koj muab cov ko txhoov tas os. Cov tus loj los? Teb chaws Meskas ntses coob tag mus no ntshe. Hauv npaum no, yog ci thiab ces txaus noj kawg. Hmo no ces tus niam hluas no tuaj ua hmo rau peb noj nawb. Yog kawg. Hmo no yuav pw ces noj qab, tag kis yuav mus ua teb ces mam ho noj tham ma das. Yog kawg. Ua qab qab noj pw, noj tag mus ua teb tsam nqhis dej ces kav liam. Pam cab no ces nram no pov muag poob os yom, muag yom. Tsis nrad mas. Rau dej rau hauv hau ntses na. Rau kua kom ntau tshaj plaws no, cov kua ko yuav tag ua ntej na. No kom npau los txhob phwj thiab. Ntxim qab kawg li na, ib pliag npau npau mas ho tso rau nej saib. Txiv nkawd los laib nas ntag los mos, txiv tuaj los yog txiv laus tuaj na? Txiv laus los? Txiv xwb mas. Koj xav? Yeej nas ncuav nyob puag tom hav xyoob. Kuv ces nej tsis nug ces nej tshawb tau kuv hnab ces kuv tau qhab neeg lawm no. Kub hnyiab tas ntawd na. Ub, muaj tshaj. Ub, neb muab nws tuam ces nws tus me nyuam ces tshaib plab hmo no li os nkawd, kua mis tawm plaws os. Txhob muab nyem nyem ib pliag yuav hau noj cov ko mas. Yog hais tias liab los ib lwm no ntshe liab lam los muab lawb khiav tas thiab xwb. Ob hnub kuv, peb ua noj tsis tas na. Hnub kuv los mas, lam ntses cia. Kuv los saib zab txiv ko mas dhia tsawb kiag kuag rau ub rau no na, kuv twb tua ib tug hoob twm, ho muaj ob niag peb niag nas tshab dhia tsawb ntawm qhov paus txiv ko. Ob tug tom no koj yuav muab ci los? Mas no ces peb noj kuj noj, haus kuj haus, haus kuj haus, ci kuj ci, ci kuj ci, ci ob tug tom no thiab na. Qhov no muaj nyob pem. Npau npau. Siav ces muab tsaws. Koj twb saj qab tiag li os. Koj txawj txawj hau ntses thiab mas qab xwb ntag os. Qab xwb os. Yog kawg. Cov ntses tshiab no ces qab kua tiag tiag, ua yog ncho pa dhau tsis pom li os ntuj. Ub, ci ob tug no thiab na. Yog, muab ci, muab ci laib mas muab ntais rau tsuag khib, muab ib co qhiav coj tuav xyaw na. Qab tiag tiag thiab txaus ntxuag mov tiag tiag li os. Qab tiag tiag. Saj ntses hau, qab heev txiv. Txiv, koj qab yiag ntxhib tag koj noj tsis tau mov hmo no. Ub, laiv kiag thiab coj ci na. Khwb kiag saum koj yog. Ub, txhiab kiag rau saum no na. Ci li ko ntag. Ces mas yuav muab ib lub hau los khwb rau thiab mas siav zoo dua. Peb laiv peb puas hmo lawm, puas hmo no ces yog ib pluas nqaij ntses xwb, tso kiag nkag kiag lub qhov no nws thiaj li, li ko mas thiaj tsis ntxeev os. Thaub ces saib xov tooj ces ntsiag to. Koj niag thaub ces mus saib nyuj sib nraus. Ntses no yog kuv ci, qab teg. Tsis kam tawm li. Ntses. Los, lag luam zoo heev ne. Yam li txiv hais, ntshai tsam qab tshaj plaws, rua qhov ncauj mas ntsaws kom tob tob puag tom ub mas. Xiam qhov tias cas tsis yog ib co pam phiab los yog co ntses keem ntsuab kaum luaj no xwb lauj yom txiv yom. Cov ntses keem ntsuab kaum luaj no ntag mas. Peb mas noj mas noj ntej, kav tsij saj cov qab qab ko ntej ntag. Cov phooj ywg, nrog peb noj mov ua ke os. No ces noj nqaij ntses naj nqej na, noj nqaij ntses naj nqej nrog mov. Thiab kuv tsis noj cov mov kub ko, cov mov kub ko laj tshuab li, tshuab tag tau tsawg lawm. Noj mov txias xwb. Cas nkaus li. Koj xa hnub nyom koj xa laib tuaj los? Xa laib rau Nab Ntxoov tas. Twb xa Nab Ntxoov tas. Peb noj hmo na cov phooj ywg. Xa tuaj txog no ib lub cas? Ib lub 9 phav. Ntses tshiab ces tsis hais puas twg. Hmo no mas noj nqaij ntses ntag. Yog, yog, yog. Meej twb nqa los, Meej twb nqa ib tais los. Tus no lub npe hu Meej no los? Tsis laib li. Ntshai qab.